E siman tras di lomba tabata un siman importante pa IMF. A mira riba diferente aspecto cu ta concerni nos pais, tanto puntonan positivo como negativo, evaluando asina kico ta e direccion cu ta mira nos pais aden. En berdad e reunionnan andando di banda di IMF, pero esaki segun parlamentario Dammers ta algo normal y cu ta sucede pa varios tempo caba. Ya nos por a lesa y mira diferente caminda cu IMF ta bezig cu nan diferente instancianan pa haña informacion riba e situacion financiero, economico, algo cu nan ta haci regular na diferente paisnan y nos por mira cu nos partido tambe tabata akinan presente y nos por a discuti diferente aspectonan cu IMF, nos por a Nan ta tin diferente preguntanan riba e diferente aspectonan, e diferente leynan cu Parlamento, si ta situacion, nan ta bay, nan a bay mas den diferente di di Parlamento a puntra nos riba cierto leynan cu a pasa den den pasado, caminda a mehora e e poder di compra, caminda awor aki nos ta bezig cu diferente reformanan cu a tuma lugar y akinan sigur Ta tin sosten grandi di di IMF pasobra nan ta bisa pa añasnan nan ta tende di e reformanan di AOV, di APFA y diferente gobiernonan nan a trece esaki den pasado ma cada biaha nan bini esakinan no a worde cumpli cune. Awor e situacion ta diferente compara cu antes. Por aki nos ta mira cu sigur esakinan ta aspectonan cu IMF a bisa nan ta nan ta sigur bon decisionnan, decisionnan cu mester mester a wordo tumi tuma basta tempo caba y cu finalmente a wordo tuma. Tambe nos a discuti, nan a puntra preguntanan riba e balance budget con con gobierno, con parlamento ta ta controla y ta ta hou toezicht riba esaki. Nos a bisa nan manera e ta, e ta un akuerdo, e balance budget ta un akuerdo firmá entre gobièrnu i ku un i ku frakshon, lider di frakshon di e partido mas grandi den parlamento. E ta esei ta lokual nos ta kontrolá tambe kada biaha ku e presupuestonan bin bin parlamento. Banda di e puntonan menshoná, energia sostenibel tambe tin atenshon grandi di IMF. Ta tin hopi interes tambe riba informacionnan di energia sostenible berde cu a bin ta tumando lugar e ultimo añanan. Nos por mira cu e e crudo a wordo baha ya caba cu 40% di e ora bo ta bo tin cu haci uso di esaki pa traha electricidad y awa y proyectonan nos dilanti ta mustra ke lo bay baha cu un otro 20% y esaki tambe ta refleha bek den divisas cu mester bay afo pa paga crudo cada biaha ora bo tin cu usa esaki y ta birando menos. Tambe a papia di e proyecto di otro proyectonan manera solar panel pendiente of cu ta casi den fase final na aeropuerto. E Waste to Energy sigur di Ecotech ku a bole trese un redukshon di 5% i den esaki sigur a interkambiá, a hiba diferente kombersashonnan ku IMF i sigur riba e parti di reformanan di e diferente fondonan, tambe esun di azv. Nan ta sumamente kontento ku e direkshon i desishonnan ku gobièrnu a tuma na e momento ei. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon.